Na pinarsangapan. Di hamuna raja ni dongan tubu nami, songon i nang boru nami, ale-ale, pemerintah setempat, lunggu paradaton, lumobi ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, sian toru sahat tu ginjang. Taringot tu sipanganon raja nami, dohonon nami, tung i dope na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, i ma marhitehon partuaon ni natuatua nami naung tapataru nangkin tu inganan parsatongkinan i. Dohonon nami angka raja nami, ndang na martulis hami maradophon hamu. Molo tung adong holit dikira rohamu, laho ma na niholit tu joloan ni ari on. Anggiat ma angka raja nami, sipanganon parhipason i, sipanganon parhorason di hamuna raja nami na hutonggo hami di bagasan tingki on. Antong dohonon nami raja nami songon hata ni umpama: Asa bagot do na marhalto, dolok do na marruhia. Horas hamu raja ni dongan tubu nami, songon i nang hulahula nami, songon i nang lunggu paradaton ale-ale na manganhon, songon i ma nang hami bona hasuhuton na patupahon. Sidok boti hami raja nami. Emma tutu. Nunga sahat dison saut ni sipanganon na pinatupamuna. Sian hami dongan tubumuna Pangalapa Panamboli, tung tangkas do i huparsaulihon hami sian nasa roha dohot sian nasa pambahenanmu. Tung tangkas do hamu na padok mangula, jala sisada tahi hamu laho patupahon ulaonta on. Mahap do hami di na mangan, butong do di na mangan, mahap di na manlompan. Jala sai anggiat ma songon tamiang ni raja nami, sipanganon parhipason i di hami angka dongan tubum dohot borunta tu angka tingki na naeng ro. Dipatupa Debata di hita angka panggabean parhorasan i. Sai anggiat ma di hamuna bona suhut nami, dipatupa Debata singkat ni tu angka tingki na naeng ro di angka panggabean parhorasan dohot di angka sinamot ro. Dipasupasu Debata hamuna saluhutna suhut nami na di bona ni ture nang na di parserahan i. Emma tutu. Antong dohonon nami ma songon hata ni situatua: Bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Bobo hipas ma hami dongan tubum dohot borunta, saluhutna ma na liat na lolo na manganhon, tu hipasna ma hamu na patupahon. Emma tutu. Hata on saut ni sipanganon hupasahat hami tu hamuna raja lunggu, ale-ale dohot pemerintah setempat. Di hamuna raja ni hulahula, saut ni sipanganon hupasahat hami tu hamu. Songon i ma raja nami, saut ni sipanganon nunga dos roha. Molo tung saut nami pe pasauthon saut ni sipanganon na pinatupamuna, uli ma jala denggan angka dalan ni parhipason di hita saluhutna. Boti ma raja nami. Mauliate raja nami. Terus ma. Dos ma roha. Mangkatai hita raja nami. Baen ma raja nami. Gokhon sipaimaon, joujou bunga ni harohon, sahat i ma di pogu ni alaman na marampang na marjual on, mulak amak hundulan, jala tung tangkas do jinalo parjambaran, lapaan, tanduk dohot angka na lain. Hata na uli, hata na denggan, boaboa na uli, sitamianghonon tu Amanta na martua Debata marhitehon ulaonta on. Tung tangkas ma dipaboa raja i bona suhut nami sian i. Tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hami manungkun. Tu tangkasan ma bona suhut nami marboaboa. Mauliate raja nami. Nunga tung tangkas uju Purba, tumangkas ma tong uju Angkola. Di naung tangkas ho rajanami manungkun, tumangkasan ma hami bona suhut marboaboa. Ia hatana rajanami, tangkas sian naung binotomu di ari naung salpu, naung marujung ngolu natuatuanami, i ma Ompu Goklas boru Nababan. Jala di ari na uli, ari na denggan on, nunga tapasidung be ariari ni natuatuanami i. Jala tataruhon ibana tu inganan paradanan parsatongkinan i, i ma tu batu na pir, tu rihit na marlampis, tu batu na marsusun, pinadomu ni aek na tio. Jala sian dos ni rohanami rajanami dipatupa hami ia hata ni ulaon ni natuatuanami mangido pasupasu. Jala tangkas dibuat hami lombu tumbur marsisingko horbo. Marhite i ma rajanami asa martangiang ho tu angka ari na mangihut on di pudianna. Asa anggiat dilehon di hami sisada hasuhuton angka dalan ni ngolu, imbur magodang angka na metmet, hepeng laho matua angka na matua. Na di bagasan parsikolaan anggiat dilehon Debata bisuk na sian Ibana i. Jala tangkas rajanami sian pamotoanmu, adong dope ianakhon ni natuatuanami i na so marhasohotan. Marhite on ma rajanami di bagasan ulaonta di bagasan sadari on mangido hami tu hamu. Asa tangiangkon rajanami tu tingki ari na mangihut di pudian ni natuatuanami i. Asa dapot rongkap ma rongkap gabe, rongkap na uli, lumobi ma rongkap ma saur matua. Manungkun pe raja i, i ma hatana, jala i ma boaboana rajanami, sidok boti hami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Nunga tung tangkas hami manungkun, tumangkasan ma tutu raja i bona suhutnami marboaboa. Nunga tung tangkas hatana, na matua dolok ma natuatuanta i na tahaholongi di ari angka naung salpu i. Tangkas do tutu sian na saroha do sian tahimuna. Tantanna do tajomna, rim ni tahi do gogona, rim do tahimuna pasangaphon natuatua i. Dibaen hamu ulaon, ulaon mangido pasupasu. Jala tung tangkas dibuat hamu do hasea songon galang ni natuatua i, lombu tumbur. Jala tung tangkas dipasahat tapataru nangkin tu inganan parsatongkinan i, tu batu na pir, tu rihit na marlampis, dohot batu na marsusun, pinadomu ni aek na tio. Tung tangkas do i tutu dalan ni pangidoanmu, marhitehon hami dongan tubum dohot borunta boru paradaton, laos songon i ma dohot angka raja ni lunggu dohot angka hulahulanta tangkas ditonggo ho. Dalannami ma i mangido tangiang pasahathon pangidoanmi tu Amanta na martua Debata. Di pudian ni natuatua i, tangiangnami sai dipasahat Debata ma angka pasupasuna na marragam i, panggabean parhorasan. Saluhutna ma hamuna na sahasuhuton, tarlumobi di pinompar ni natuatuanta i, na di bona ni ture nang na di parserahan i. Tongtong ma dijoloani Tuhanta angka pardalanan ni ngolumuna, ditambai angka panggabean parhorasan, bisuk nang angka hapistaran di angka ianakhon na pinalumehon ni Tuhanta di hamuna saluhutna na sahasuhuton. Sai imbur-imbur magodang ma i, imbur porapora, sahat tu na saur matua donganmuna tu angka tingki na naeng ro. Siboan tua, siboan sangap di angka ianakhonta i tu angka tingki na naeng ro. Di ianakhon ni natuatua i, tangkas do dipabotohon hamu adong dope na so marhasohotan. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, dilehon ma di ibana rongkap saut, rongkap gabe, rongkap ma dohot sahat tu na saur matua, situbuhon ni anak, situbu ni boru, donganta on i na olo mangihut sahat tu na saur matua. Di hamuna saluhutna na piningkiran ni rohamuna di angka pansamotan ro, tongtong ma tangiangkononnami asa anggiat di hamuna saluhutna mangomo hamu martigatiga, gabe na niulamuna di balian, sinur pahanpahananmuna di huta. Diparbisuhi di angka ianakhonta na pinalomohon ni Tuhanta i, dilehon hapistaran, dilehon angka pantas ni roha. Sai jumpa ma angka na jinalahanmuna, dapot angka na niluluanmuna tu angka tingki na naeng ro, marhite asi dohot holong ni roha ni Tuhanta, marhite ulaonta sadari on. Antong saursaurannami ma pasingkophon hatanami sian hami pangalapa dohot panamboli, dalan ni tangiangnami songon na pinungka ni ompunta. Bintang ma na rumiris, ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Pininta ni ulaonta on, tubu ma di hamu anak riris, boru torop, tangkas ma donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Hupadua hali ma rajanami, tubu ma hariara di partungkoan ni huta. Pininta ni ulaonta on, di hamuna na sahasuhuton, tarlumobi di pinompar ni natuatuanta naung sarimatua i, tubu ma di hamu anak na marsangap dohot borumuna angka na martua. Emma tutu. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga sahat ulaonta mangido pasupasu di tingki on. Marhitehon partuat ni natuatuanta i, i ma Ompu Goklas boru Nababan. Di hita na marhahamaranggi, saluhutna ma hita, tarlumobi ma di hamuna na sahasuhuton, tarlumobi pinompar ni natuatua i, sahat ma hita horas jala mangampu angka panggabean. Emma tutu. Songon i ma hata on, hata on, hata tambahan. Pinasahat tu aleale Raja Lumbu dohot pemerintah setempat dohot